in memory of the victims of all genocides and mass killings around the world, including those of the Holocaust, Rwandan genocide, and the genocide in Darfur. We're also here to reaffirm our commitment to Artsakh's independence, now and forever, as one way of remedying the consequences of the genocide against our people. We're here to say never again. Never again shall the world refer to our people as the starving Armenians. Of the Turkish consulate into Komitas, in honor of the single most recognizable victim of the Armenian genocide. Just as we have Artsakh Street in Glendale. Also, for the very first time, we announced that from this point on, every year, on September 2nd, we intend on celebrating Artsakh's independence on the Artsakh Street in Glendale. This celebration of art, history, and culture will aim to make Artsakh Street even more vibrant, in line with the city's vision of making that street a hub for art, history, and culture. Soon we will proudly mark the 20th anniversary of the organization's existence. Very few organizations in our time, apart from the traditional parties, churches, and charities, can claim a continuous, large-scale operational history spanning over 2 decades. Tonight and commemorate the Armenian Genocide, and I want to thank the Unified Young Armenians for bringing us together. I want to thank the Unified Young Armenians for inspiring a new generation to take up the cause of justice, to take up the cause of restitution, to take up the cause of remembrance. We are gathered here tonight 104 years after the beginning of the campaign to annihilate an entire people. We are gathered here 104 years after they began to round up the Armenian intellectuals and community leaders. 104 years after they rounded up men, women, and children and murdered them. 104 years after they marched people into the desert to their deaths. 104 years after a brave few, so few, survived this effort at genocide. And yet we are gathered here 104 years later in the strongest nation on earth, and still we cannot get the Congress of the strongest nation on earth to recognize the irrefutable facts. Աստված
Գուհուսանք, որ օրը թուրքերը ընդունին իրենց ոճիրը, և երբ ընդունին իրենց ոճրակործությունը, genocide, ստեղծմանությունը, և այն ադեն մենք մեր արդար իրավունքները պիտի պահանջենք թուրքերեն։ Այն ադեն պիտի կրնանք մեր բաբերուն վրեժը մասամբ լուծել։ Genocide-են ազատված զավակները, թորները պիտի չի գնան, մինչև որ պահանջանքները չենք ստացած։ Մենք, որպես հայ ամերիկացիներ, կապրենք մեր հայրենիքի հերու, սակայն պետք է միշտ հբար դլանք մեր հայ ըլալով։ Genocide of over 1.5 million people. Today, I have the honor of being here as the person with the privilege of leading the Glendale Police Department. And if you look around, there are several other members of the police department who are also present. And I just want you to know, we stand with you. Here in Glendale, we are committed to protecting and serving our community, and that includes everyone's civil rights. We strongly believe in community policing and that the police are part of the community. And I just want to be very clear, the police are yours. While we may wear different uniforms, we are part of the community, and we are here to stand with you. And we say that we will never forget what happened, and our watch, on our watch. Հայոց, հայ լեզուն եմ ուզում, ոչ տարագիր, ոչ գաղթական, հայ ազգը իր տանն եմ ուզում, իմ վաղեմի ազնիվ հայցին, արդար դատաստան եմ ուզում, հոգնել եմ ես հայոց հարցից, հայոց պատասխան եմ ուզում։ Մենք խուլ ենք կիսում, ամեն մի նոր ձայն թեև շուտ լսում, բայց անկարող ենք ետևից գնալ, մեր ականջներում հայոց պատմության քաոսն է խշշում, փնտրելով խոսքեր դառնալու հնար, մենք կաղ ենք կիսով, քանզի ուր էլ մեր մի ոտքը դնենք, Սիրիա ավազին, Փարիզի մայթին, Նեղոսի ափին, մեր մյուս ոտքը խրված է Մասիս լեռան ձյունի մեջ, և մենք չենք քայլում, մենք տեղ չենք հասնում, գծում ենք միայն մեր բանդխտության շրջակիցն անել, Մասիսի շուրջ ենք պտտվում անվերջ, մենք կույր ենք կիսով, միշտ թաց է եղել մեր աչքնարցունքից, և աղոտ ենք մենք տեսնում անկատար, մի ձեռքով ենք մենք կառուցել միայն, ստիպել են զենք բռնել մյուսով, պատերազմ էր մեր հողուման դադար, մենք հավր ենք կիսով, քանի անգամ ենք կտրել մեր լեզուն մեր մտածածը չացելու համար, որ չուրախանանք մեր